Bou dje gobierno aki el a crece y a yega record sales. E motivacion ta facil, parce cu amigo quien ta den e conferencia di prensa ora nos a cunsa. Nos kier pa e fair share yega pa e deportistanan y no pa CBN Aruba y Canada. Esey ta masha facil. Eynan ta twee, no ta drie. Nos lo mira ori, of nos lo mira mes ori muchanan ta banda di rotonde ta haci locual ta recolecta di fondo. Si, esey ta bira un otro fase. Corda cu manera nos a bisa awe ta bay tin un par di luna nos dilanti pa termina esaki pa Aruba ta full den control di esaki. E parti di muchanan na rotonde nos lo bay aporta mas, pero esey ta keda na distincion di cada club. Nos tin representantenan di SSA aki den, manera mi a bisa, tin subsidieregeling. Si bo federacion ta cumpli cu e reglanan, bo ta bin na remarke pa placa. A traves di bo federacion, bo club tambe ta bin na remarke pa haya sosten, pero tin biaha, tin clubnan por ta cu no ta cumpli y ora algun biaha bo ta haya clubnan y tambe banda di caminda. Nos ta bay gara esaki mas fuerte pa splica nan, tene nan man, yuda nan e caminda pa cana y tin mas federacion cu nos lo bay duna aporte. Bo tin cu yena bo jaarrekening, bo mester ta up to date, bo tin cu entrega bo peticion prome cu 31 di october cada aña pe otro aña. Anto hopi biahanan cu no cumpli, bo ta haya e parti aki. Nos lo bay take care di esey tambe. Esey no kier men cu mañan bo no ta mira mucha banda di caminda. Nos lo percura pa deporte haya mas placa y guia nan pa tur por yega na e fondonan cu henter pueblo ta aporta. Loto pa Deporte no ta di gobierno, e no ta di federacion, so e ta di e pueblo. Ta pueblo ta aporta. Ta kere ta negociacionnan fuerte cu expertonan na mesa y mi a bisa un rato pasa ta tin momento cu casi nos a bay for di otro tambe. Nos a bin bek y e palabra cu mi a bisa durante conferencia di prensa ta in good faith. Y cu e palabra ey tanto CBN y e bestuur di Loto pa Deporte y e team negociador a sigui padilanti. A nos mes no ta forma parti directamente di negociacion. Nos a pone vision como gobierno, nos a haya presentacion di ministerraad, e cifrasnan como duna boso a wordo presenta na gobierno di Aruba cu algo mester wordo haci den e caso aki. Nos ta contento y mi ta bolbe gradici CBN pa nan cooperacion, pa nan boluntad. Mi ta gradici bestuur di Loto pa Deporte y e team di expertonan pa nan cooperacion y nan boluntad y hunto nos a yega, manera mi a mustra e documento aki, cu ta e contracto nobo y final unda den nos concepto deporte sali gana. Nos a bira e contracto bek di 23.5% pa 8,25% desde aña 2023. Kico a pone boso bay for di otro? Minister menciona un rato pasa. Bueno, mi ta kere den negociacion, mescos tin biaha bo tin problema den pareha, unda tur bo ta benta riba caya, ke benta e caso aki, mi ta kere ora bo ta negocia, ta parti di un proceso ei ta, y tin hopi conan cu mi ta kere ta keda den e cuatro murayanan ei. Importante ta cu tin un contracto nobo, a bolto e contracto y deporte ta sali gana. CBN ta awe presente den e sala? Bueno, CBN nunca ta wordo invita pa un conferencia di prensa. Nan a manda un statement si. Nos ta na altura, nos tin tambe un joint statement cu e team negociador Loto pa Deporte y CBN a yega na otro. Dus todo caso esaki bay pa tur prensa awe mainta. Nos por a comprende cu awe mainta empleadonan di Lotto nan tambe a wordo notifica. Esaki ta un statement hopi basico. E contrato ta bay hopi extenso. Dus locual mi a bisa aki den por ta un tiki mas habri cu locual tin den statement aki. Dank u.